Dadulo phongkaham ke tabo ani nin podi ke sengmong ka haise phainai 23 election chong mario nangchini 19 story lam nengi nai samno mana busung chini tibar motha nengani kisa saikana gadi Hingga tini phongkaham tini 11 tarik hingga tini ang kharoksa bisrang nani ekbaijan community ni ngina ang tini narong thani kaisa udaharon sorobrnai ani ব্যক্তিগত ভাবে ani koke jatoni sini sidai khonai bo dukho kosto manka onek ni dora ko 1967 simi hima sin boro onek tabu onek dukho dosaka ge haza boro chakri manya ai bekar klai tumika nugoi ang khayo mukti klayo tam mala sung political rasni thinginai buini borobo onek bengjaka onek thungjaka boni bagai phaji sung bugurano taklai mai ganang bugurano sung taklai sung chubalai bo thabo bon kok nargi sung cholinai Hingga 19 nong lamni prathi ba candidate omuri bagai hingge ani ব্যক্তিগত mot ang jotono tini phungjarani khakaham tai onek siba yafaro ang ani ব্যক্তিগত ani mungke dolu debroma hingga podononi ang bisi kok sagla nangmani kok sanamo sungo tam male onek selerok thini tabo jubok kaham BA MA pass tongo hingga ang abon bagai no simi okhara rungno koina musungo norong kisa wansuginai 19 storylam kendroni prathini bagai tipra mothani prathini bagai kaisa niu khlake belai no sanai borok kaham sai serai ni mojono rutung ni angke wansugo thini okhara rungno ang koyo hingga bora sura runglo rele sugliya karon political rasniti thuna theke shokti nango phan nango budhi nango lekha kolomboti nango boni bagai no ang oro kharkam tinjana tongo tabo ato bum kisa ang ezahar runai hingga jaihok hingga okhra to onek okhra serai oro basalai oram lai tongo angke hairo tangthing kubui lama himladi kubui lama thanglaiano phaidi jotono par khainai ta segladi kubuyo tongladi sotro tongi hake josung basang bagai joyingnai joy tutungnai oro karakari ang nukhagi tejas namalo sini da horina